Deis ag Doire dul ar an ionsaí. Isteach i lár slí. Tabharfaidh sé fé scór. Déanfaidh, seans anseo ag Gavin McGeehan agus cúl ag Gavin McGeehan, an lántosach ana-thús ansan ag Doire. Ó bhaill an Doire é seo chomh maith. An chaid ansan ag Declan Mullen á bualadh isteach go dtí Gavin McGeehan, fachta go deas aige agus an bheart déanta aige ar Keith Kelly isteach an líontán. Carlos McWilliams agus beidh sé siúd óg chun imeartha arís an bhliain seo chugainn. Amach go dtí lár na páirce, isteach i dtreo imeall na cearnóige. In airde leo, seans anso ar chúl a bheidh ana-shábháil istigh ag Eoin Higgins de dhroim thairis an dtrasnán. Cad é mar sheans a bhí ag Doire Lee Moore imeacht isteach ar luas lasrach agus 2 phointe anois fachta aige siúd. Ana-ghabháil san aer an babhta so ag Michael Martin. An lántosach tagaithe amach go dtí lár na páirce. Seilbh cinnithe aige. Buailte isteach go deas anso go dtí Damien Reddington. Reddington go dtí John O'Brien. John O'Brien go hard agus go cruinn aige John O'Brien. An pointe sin ag teastáil ón nGaillimh. An bhearna laghdaithe an babhta san ag fear an Chlocháin, John O'Brien. Paul Conroy, an captaen, isteach go dtí Jojo Greaney. Fachta aige Jojo. Ar líne 5 mhéadar agus 40, buailte go gleoite aige Jojo isteach dtí Damien Reddington. Tá an fear so tapaidh leis. Tá sé lúfar. Cor gleoite. Iarracht ar scór. Buailte agus buailte go maith aige Damien Reddington agus tar éis a chuid saothair, an chéad cheann aige siúd, níl eatarthu anois ach aon bháide amháin. Gavin McGeehan, Gavin McGeehan á bualadh go dtí James Keil, seans aige James Keil thar n-ais i dtreo an trasnáin agus thairis an dtrasnán agus beidh sé ana-shásta ar fad leis sin. Paul Conroy agus buailte aige siúd go dtí Éanna Glynn, Éanna Glynn anois imeacht ar ruathar. Buailte aige fan an taobh líne go dtí John O'Brien. Seo é John, luas lasrach ag imeacht leis fós ar chuma na giorria, 5 mhéadar is 40, 40 méadar, imeacht leis go fóill. Trasna na páirce go dtí Éanna Glynn. Éanna Glynn go hálainn! Pointe iontach inspioráideach don nGaillimh, an chéad cheann ag an bhfear atá ag imirt sa líne lánchúil ar thaobh na láimhe deise. Sciorradh na caide fachta ansan do Dhoire ag Neil Forrester ach bainte dho agus seo é Tomás Fahy. Buailte go maith agus deis anso aige Conor Doherty imeacht isteach an dtabharfaidh sé fé, tabharfaidh. Sin ana-phointe agus tá siad ar comhscór. Nó bhfuil? Níl, níl, níl. Cheapas go b'ea. Ní hea. Táim mícheart. Cheapas go raibh sí ann. Agus is dóigh liom go raibh sí ann, is dóigh liom go raibh, hmm, bhí sí istigh, bhí an ceart againn. Pointe ab ea í ach níl sí tugtha. Pointe cinnte, laistigh den bpolla ach níl sí tugtha ag an maor. Seo deis eile anso ag Stephen Cleary. Stephen ag gabháil isteach, buailte aige Stephen agus níl aon amhras mar gheall air sin, an tarna pointe ag Stephen Cleary. Aidan Herron. Lena chiotóig, modh díreach. An bhfaighidh siad scór anso? Ana-dheis ag Gavin McGeehan! Polla buailte ag Gavin McGeehan. Mí-ámharach, ach fós tá seans ag Doire pointe a dh'fháil. Buailte go hard agus buailte go holc. Bhuel, bhí seans iontach ansan ag Gavin McGeehan. Conor Doherty, buailte ag Conor dtí Michael Martin, deis ag Michael Martin anois, lár slí, imeacht isteach an dtabharfaidh sé fé chúl, ana-bhlocáil, seans fós ag Michael Martin, Michael Martin amach go dtí Paul Conroy, Paul Conroy dtí Michael Martin agus sin pointe deas ag Michael Martin, an ceathrú pointe ag Michael Martin. Anois níl eatarthu ach 2 phointe. Fachta go deas ansan do nGaillimh ag Tomás Fahy, amach go dtí Antaine Ó Gríofa, fear Leitir Móir dtí Jojo Greaney, Jojo tarrac air, buailte go tapaidh, isteach go dtí an ionadaí Justin Burke, amach go dtí Michael Martin, an modh díreach isteach i dtreo imeall na cearnóige, cé a gheobhaidh an ceann so? Seans anso ag an nGaillimh ag Damien Reddington, an bhfaighidh sé an comhscór! Damien Reddington! Tá an Ghaillimh pointe chun cinn. 1-9 le 1-8. In airde ansan le Conor Doherty ach cic sleasa a bheidh ann don nGaillimh, deir an maor. Buailte go tapaidh agus sin é é! Corn Scéala Éireann buailte ag Alan Mulholland, bainisteoir na Gaillimhe, buaite acu le aon phointe amháin. Sin é an scór deireanach anso, 1-10 ag an nGaillimh, 1-9 ag Doire. Bronnadh Corn Tomás Mharkham ar chaptaen foirne na Gaillimhe, Paul Conroy.